Hello guys! Today let's learn some of the Ilocano phrases or words. Okay? Tagalog, Ilocano. Let's start. Kumusta ka? Kamustakan? Kamustakan? Gawa mo? Ubraam? Ubraam? Saan ka nakatira? Tagatno ka? Tagatno ka. Hindi ko maintindihan. Diyak maawatan. Diyak maawatan. Hanapin mo. Birukem. Birukem. Halika na. Umaykan. Umaykan. Laro tayo. Gayayam ta. Gayayam ta. Hindi ako marunong. Haan ko mo. Haan ko mo. Thanks guys for watching. Please don't forget to follow, like, share, and comments. God bless. Ciao, ciao.